Likhaya lam eli, ndiyalithanda. Likhaya lam eli, ndiyalithanda. Kwakushushu ekhaya sisabasa phantsi. Umakhulu wayewaqokelela amalahla awafake endlini sojombona asibalisele iintsomi. Intsomi yaqala mhla kufika umbane. Emlanjeni sisiya ngoyokuhlamba impahla, awokupheka nokusela amanzi siwakhe etankini. Eli likhaya lam kwaye ndiyalithanda. Eli khaya ndalishiya lifulelwe ngengca, indlu yodaka inokubulongwe, thina singabantwana bomxhaxha, ilaxa nomxoxozi ngokukhula. Yinyani kuthiwa umntu uyamkhulula, yanga nam ngala magama ingandikhulula. Kwabhubha intombi endala, saxabana ingekangcwatywa, akho nto ungayizamanga. Wasifundisa nobulungiswa, uyabona liyinene lithi xa kusweleka abazali usapho luyaqhekeka. Izindlu zakho ntombendala zineentanda, nawe ukuzibona zinje ubungenothanda. Sexatyiswe ezokufika, ezodaka ziyadilika. Vuka ntombendala ulwe notshaba lwam, nam ndiyafuna ukugoduka. Okokwahamba wena emhlabeni sekungenwa ngemali ekhayeni. Thina siphile esonweni. Ubhuti omdala wanikela ngezinyanya zethu exhweleni. Kukho amagumbi esingawangeniyo, izinto azisenziwe ekuhleni. Xa sinebhunga akabikho enkundleni, ukhokhelisa imali ngelithi yena akekho mhle ekuthetheni. Uyabona umafungwashe wakho, wayithatha le nto ngenjongo yokukhulisa ishishini, suke yacutha. Uninzi lwethu asinampilo, asisebenzi. Ndinokuphupha amaphupha amabi. Kukho le ndoda indivelela ebusuku igcwele igazi, ime phezu kwesithuthi ekubonakala ukuba iyabhukuqa naso. Xa ndiyibulisa ayiphenduli, ikhala iinyembezi zegazi. Endaweni yokundiphendula inzela ngomva, qho ndisondela iyabhekela, ishiya amathontsi egazi. Ndibona yena yedwa kule ndawo. Kuthethwa izilwimi, izikhalo zamasana namasele ingathi yimizwilili. Vuka ntombendala, vuka, awusaqapheli nelizwi. Ntombendala ndim lo owusoloko evuka namaphupha elikhaya. Ungabi nanto kwam kundenze uzincinci, sele ndicebise ekhayeni kuthiwa khawuthule wena. Ucinga kancinci xa sele ke ndizicingela ndikweli gumbi lengcinga, ndizidibanisela amagama, ndifuna ukuphila. Hayi mani, yile mali ndiyibeke etafileni le incinci. Ntombi endala khawuvuke, vusa noba yintloko. Ezinto zenzeka emzini wakho uziyewule. Oosisi noobhuti bokwenene ndibafumana endleleni, elo xesha abegazi bakhona ekhayeni. Ha ndizi. Ha bathakathi besasikhwaza empepheni. Ndingazuzifaka kubo ndibone ukuba bandibekela bucala, ndingabizwanga andizi. Ewe, likhaya lam eli, ndiyalithanda kodwa hayi andizi. Izinto ezenzeka apha azilunganga. Nisibona sihleli kwezi ndawo sikuzo. Akusuba sinamakhaya sifuna ugoduka, akumnandanga ekhaya.